Wiem, że tu mieszkańcy Piekor, no to są rodowite Ślązoki, prawda? I wy go docie po śląsku, no inaczej, nie tak jak ja jest z Katowic, z Ochojca, teraz od 2 lat mieszkam w Łaziskach Górnych, to jest Górnośląski Okręg Przemysłowy, tam się godo troszkę inaczej, tak jak ja godą, a tu we Piekarach godo się jeszcze inaczej, już, Bartek zaraz to wam wszystko pokorze, bo... Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was roztomili z Piekor, richtig śląskiego miasta. Są my w Dąbrówce tak genau, ale Dąbrówka wielgo to jest tajla Piekor i ową te wszystkie tajle pokorza, bo wy ino myślicie, Piekary są tamkaj bazylika. Nie, to są roztomajte tajle, tu taki wiejski landschaft, majs, chrobok, tam potem kościół, roztomili, już się zachwycą, a tam na drugiej zajcie byśmy mogli zobaczyć szachty, tu też wam pokorza szachty. Górny Śląsk, przajamu, jadymy! Piekary. Miano wsie w dawnych dokumentach brzmiało Pekare, a nie skorzy Pekari Teutonikale. Po tym wieś mianowano Deutsch Piekar, niemieckie piekary. W okresie międzywojennym do 1934 roku miejscowość mianowała się Piekary Wielkie. W 1934 roku Wielkie Piekary połączono ze Szarlejem i zmajstrowano gmina Szarlej Wielkie Piekary. A rok nie skorzy miano gminy pomieniono na Piekary Śląskie i takie do dzisiaj. Podczas II wojny światowej powrócono do miana Szarlej Deutsch Piekar. Piekary dzisiaj to prawie 55-tysięczne miasto na prawach krysu. Miejscowość wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1253 roku. 10 lipnia 1939 roku Sejm Autonomicznego Województwa Śląskiego nadał Piekarom prawa miejskie, które miały obowiązywać od 1 stycznia 1940 roku. Ustawy nie wkrudzono z kuli nazistowskiej okupacji. Miejscowość stała się miastem dopiero 1 stycznia 1947 roku. W 2005 roku zmieniono historyczny herb miasta na nowy. Sztat tajlami Piekor są Piekary, Szarlej, Kozłowo Góra, Kamień, Brzozowice, Wielgodąbrówka, Brzeziny. Większość z ich dokuplowano do Piekor w 1975 roku. Miejscowość leży 15 km od Katowic. Dąbrówka Wielgo w XIII stuleciu powstała, od 1975 w granicach Piekor. A co możemy tu zobaczyć? Kościół Matki Bożej Wspomożeniu Wiernych, którego wieża widzicie za mną, neoromański ze 1883 roku. A co krom kościoła? Schron bojowy ze 2 kopułami, jedyny taki na obszarze warownym Śląsk. A gruby? No, teraz już nie mamy grubów, ale była gruba Dąbrówka od 1967 roku. Z tego samego roku, za którego jest nasze auto. Aż do 1989 roku istniała gruba Dąbrówka. A co jeszcze? Szacht? Ja, mamy szacht, pozostałości szachta, szacht Rosalia, ale nie ze gruby Dąbrówka, ino ze gruby Siemianowice. Bo Siemianowice mamy tam na południe, no i tu mieli też ten szacht. Zostało to w 1999 roku, zlikwidowano. Ale co tam teraz się odbywa? No paintball, tam jest ulubione miejsce paintballistów. Więc widzicie, jaki Śląsk może być bogaty. Są my we Brzezinach, Birkhain, dzisiaj tajla Piekor, ale miejscowość powstała w XIX stuleciu, od 1975 w Piekarach. A czemu dopiero w XIX stuleciu? No bo odkryto tu rudy cynku i ołowiu. Założono gruby, które powstały w połowie XIX stulecia. W 1928 powstało werk huta. To jest logiczne, gruba, która wykorzystuje, huta, która wykorzystuje to, co we grubach wykopano. A co możemy dzisiaj zobaczyć we Brzezinach? Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa z 1915 roku, pięknie odrestaurowany, widać i kamień,
i cegła. Co jeszcze? Z 1913 roku były Rathaus, no bo to osobno gmina była, też odrestaurowany. To jak widzicie, pogróbsko tako tajla Piekor. A my jademy dalej zobaczyć kolejne Stadtteile Piekor. Są my we kamieniu. W XIII stuleciu powstał kamień od 1975 w granicach Piekor. Tu mamy ten słup tak troszkę no, za bardzo, ale ja chcę coś powiedzieć o tym kościele. Kościół Piotra i Pawła Apostołów z 1899 roku, ale pierwsza parafia, to jest parafia, która to już była od 1277 i pierwszy kościół tu było w 1277 roku. I tu mi kamrat powiedział, że godo się, że to jest parafia matka w Piekarach, bo teraz to jest, biorąc analizując wszystkie tajle Piekor, to jest najstarsza parafia w Piekarach. Ona została wyodrębniona w tym 1277 roku ze Bytomia, a Bytom wiemy, starszy od Krakowa. Bytom, będzie kiedyś Bytom, ale na Bytom to trzeba mocka czasu poświęcić. A wy teraz podziwiajcie kamień, ale to nie ino kościół tu jest ciekawy, bo zobaczycie też mocka, no ono i nie mocka, ale jeszcze jedna rzecz wam zaraz powiem. No to idziemy. Słynne w kamieniu gruba, której już nie ma, Andaluzjo, go dali na to Anda. Od 1912, a tak genau już od 1908 głębiono pierwszy szacht i aż do 2014 tu istniała gruba. Tu było wejście. Dzisiaj jeszcze mamy ponoć szacht, dołki, które kiedyś został. Ale tak naprawdę nic się nie ostało. Jakieś ino pamiątki i basen był i roztomajte one. Tu kamrat mi godo, który jest ze Piekor, że tu jakiś robił seryjny morderca, więc słynne jakieś legendy i nie legendy, historie. Widzicie, co zostało. Oby taki los nie spotkał wszystkich śląskich grubów. Ratujemy śląskie gruby, są piękne muzea, ale tu czemu to nie mogło być jakoś zagospodarowane na jakieś muzeum, miejsce pamięci? Czemu? Ja się pytam. Andaluzjo, kamień. Dzisiaj Piekary, nie ma nic, ino tabula. Sumy we Brzozowicach, kiedyś to jedna gmina, Brzozowice, kamień, a w XIII stuleciu to powstało, a w 1975 roku dokuplowali do Piekor. A są my we parku kaj w 1945 roku nazisty stracili 3 chłopów, którzy byli stąd, ze Brzozowic. Tam mamy tężnia solankowo, teraz możemy sobie powdychać tego joda, nie? Ten jód. A co jeszcze w Brzozowicach? Kościoła nie ma, parafia to jest wspólno takie, żeście widzieli we kamieniu. A co tu było? No gruby. We XVI stuleciu 44 szachty grubów rudów. Ruda wydobywano. XIX-XX stulecie dali. We XX stuleciu założono Huta Krystyn. Jest to tako postindustrialno tajla, niektórzy go dają, nic tu nie ma, ale ta historia przemawia i wszędzie, tak jak wy myślicie, nic nie ma, bloki, to, tamto, kajś pola, ale zawdy kajś coś znajdziemy i to je to. Sumy na granicy śląsko-polskiej, dzisiaj śląsko-małopolskiej. Tam jest Polska, tu jest Śląsk, tam była Polska, potem cesarstwo, carstwo rosyjskie, zabór rosyjski, a tu były Niemcy, ale nie zabór pruski, ino Prusy, ino Niemcy, bo Śląsk nigdy nie był pod zaborami, ino od 1742 roku w granicach Prus, a rozbiory Polski były nie skorzej i to Śląsk, można powiedzieć, ze dwóch państw rozbierał Polska, ze Prusów i ze Austrię. Tu mamy Bobrowniki, tam mamy Polska, a tu mamy tabula Piekary śląskie. No widzicie, kiedyś Deutsch Piekar. A tu mamy Tabrynica, Świętorzeka, pójdźcie ze mną. Tak jak z Wągodą przy Przemszy. Zobaczcie się film o hełmie. Tu ta Świętorzeka, ta jej granica. O, a tam widzicie już bazylika w Piekarach.
gruba piekary. I tu zobaczcie, jak to wygląda, ta granica Roztomili. Widzimy to? Ja? Zobacz, ta rzeka. Takie bulwary, można powiedzieć, śląsko-polskie, to jest coś najważniejszego. To, co my tu widzimy, i śląski landschaft. A tam, no nie, jo zaraz, jo tu padna. Roztomili, to jest to. Są my we Szarleju, Stadtteila Piekor od XIV stulecia, od XIV stuleciu powstała, a we Piekarach od 1934, no i wcześniej, że ze wszystkich Stadtteilów. I co tu było? XVI stulecie, gruby ród cynk, żelaza i metali niezależnych. Mamy grubiorza we herbie, to jest też ważne. I idziemy główną cestą Szarleja bytomską. I tu nas ludzi, mój kamrat ze Szarleja i Durś podpowiada jakieś ciekawe rzeczy. Ludzi nos od kamienia. I on go musisz pokazać ten lazaryt. Ten lazaryt, jaki to jest lazaryt? Urazówka, słynna urazówka we Szarleju, wojewódzko, wybudowano od Amerykanów w XIX stuleciu. Zobaczcie, piękny budynek, nie wiem jaki to jest styl, ale w takim lazarycie, no to pewnie się fajniej leży niż w jakimś nowoczesnym lazarycie. Ale słynne to jest, naprawdę wam godą Śląsk może się czym poasić. Sumy dali na Szarleju i kamrat mi powiedział, pokludził nas tu. Ja o tym nie wiedział. W scenariuszu, że tu tego nawet nie miał. A o tym godał chyba Niklaus Pieron, jeśli się nie mylę, nawet słynny śląski youtuber ze Bytomia. Bo my są na granicy Bytomia i Szarleja Piekor. A tu jest kaplica Maria Hill z 1905 roku. Niedawno odnowiona. Słuchajcie, to jest fajne, że jednak dba się o te zabytki. A we Szarleju mamy oczywiście też kościół z lat 30. Jest ze mną mój kamrat Bartek ze Piekor, rodowity Ślązok, rodowity piekarzok ze Szarleja, który nos od kamienia już chrudzi po tych Stadtteilach piekarskich. I zadam Ci, Bartku, pora pytań, jak Ci się tu mieszka we Piekarach, jeżeli chciałbyś się kaś przekludzić, powiedz nam troszkę. Szczerze ciężko na to pytanie odpowiedzieć, bo mieszkam od zawsze w Piekarach i nie mam porównania, ale nie wyobrażam sobie mieszkać w innym mieście niż właśnie wspomniane Piekary Śląskie. A czemu? Czemu te Piekary? Takie przywiązanie do tego, albo co? Rytyk Ci się tu podoba, ten śląski klimat i tak dalej? Myślę, że sentyment, przede wszystkim to, że cała moja rodzina pochodzi z Piekar Śląskich, z dziada, pradziada i tutaj po prostu wszystko się zaczęło. Tutaj się urodziłem, tutaj pracuję i ta mentalność piekarska może spowodowała to historia, kultura, tradycje, że nigdzie indziej nie czułbym się tak jak tutaj. Zawsze uważałem się za takiego lokalnego patriotę i tak pozostanie. Tu na dole też mamy autobana A1, widzimy jak Górny Śląsk jest skomunikowany doskonale. A ja jeszcze Bartka zapytam o Śląsko-Gotkach. Wiem, że tu mieszkańcy Piekor no to są rodowite Ślązoki, prawda? I wy go docie po Śląsku, no inaczej, nie tak jak ja jest z Katowic, ze Ochojca, teraz od 2 lat mieszkam w Łaziskach Górnych, i to jest Górnośląski Okręg Przemysłowy, tam się godo troszkę inaczej, tak jak ja godą, a tu we Piekarach godo się jeszcze inaczej, już Bartek zaraz to wam wszystko pokaże, bo on też poradzi go dać po śląsku i no, że no ja w ogóle jak pierwszy raz usłyszał go, że tak nie był obyty ze śląską gotką, ze śląską kulturą, to myślałem, że tak się nie godo, że co to on dopiero nie godo, ale richtig, są te rozmaite śląskie dialekta śląskiego języka, które dzielą się te dialekta na te gwary i tu we Piekarach, ja Radzionkowie i też godo, że we Bytomiu godo się tak, a nie inaczej. Tak, a nie inacy. Bo w Piekarach Śląskich, w tej części Śląska mówi się, akcentując wszystko na sycy, mówimy dys, jesce, cymu i pojawiając się po raz pierwszy na studiach z Sebastianem, myślałem, że tak mówi się na całym Śląsku, jednak się okazuje, że Piekary są... Przepraszam, że Ci przerwa, Ty się mówi albo się godo? Godo się, No, ja się krępuję przed kamerą, ale w naturalnym każdego dnia z wszystkimi godą po śląsku. Tu mi jest tak ciężko się teraz przedstawić, ale wszystkie słowa cymu, tys, które już wspomniałem,
to jest tutaj normalne. Dziwne by było, gdyby ktoś mi powiedział morz, tyż. To jest dla mnie takie jakieś archaiczne z kosmosu. Tu się mówi właśnie wszystko na sy i na cy. I to jest fajne. I tu słuchajcie, to jest te bogactwo śląskiej gotki, śląskiego języka. Bez to my godomy, że to jest śląski język, śląsko-gotka, a nie śląsko-gwara, bo ten język, ta gotka ma te roztomajte dialekta, które dzielą się na gwary. I widzicie, to jest bogactwo. Bez to nie może być gwara, która dzieli się na gwary. Te roztomajte słowa, to jest te bogactwo. Bartek, powiedz mi jeszcze, ja przepraszam, coś Mogę chcesz powiedzieć, że czapka Sebastiana jest na przykład według mnie mycka albo czopka, jak się tu godo? Bo copka, Copka, jak? Copka Genau. Sebastiana Ja jest gadam mycka. corno. Corno. Corno, nie czorno, ale Genau. corno. Tak, taki dodatek. I też pyrlik i zelosko, ja? A nie żelosko. Żelosko, żylosko. Żelosko. Dobre, powiedz mi jeszcze twój ulubiony plac, któremu przajesz, któremu rzezie rod w piekarach. To kaj. Przede wszystkim cały Szarlej. To jest miejsce, gdzie mieszkam, gdzie pracuję, gdzie się urodziłem, wychowałem. Ale takie moje prywatne miejsce to właśnie miejsce, w którym się znajdujemy. Chciałem tutaj właśnie spędzić te parę minut na tym wywiadzie. Kilka osób, zwłaszcza mój przyjaciel Michał i inni moi znajomi wiedzą, Pozdrawiamy wszystkich wiedzą kamratów, dlaczego kameratki. wybrałem to akurat miejsce. I to jest piękne miejsce, w którym widać całą panoramę piekar śląskich. Ja, ten landschaft, pra? Widzimy, Weronika, pra? To się kajzi nie uciekło. Ta mieszanka stylów, mamy nowoczesne bloki, z Szarleja mamy stare kamienice, mamy bazylikę. Kopca w sumie nie widać, bo jest zakryty. No i fajna autostrada A1. Sumy już w piekarach właściwych, w centrum można powiedzieć, a za mną dwa szachty gruby piekary, która powstała w 1999 roku, fungowała do 2020 roku. We 2015 połączono ją ze grubą Bobrek i to był ruch piekary gruby Bobrek, który jest pomiędzy Bobrkiem a Karbiem w Bytomiu, tam kiedyś pojadymy. No i teraz już w piekarach nie ma gruby, a ta gruba powstała na bazie gruby Julian, która fungowała tu od 1954 roku i gruby Andaluzio, którą żeście już widzieli. Sumy przy sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej. Ja tu w takich krużgankach kole bazyliki, to jest bazylika mniejsza, no większe są ino 4 bazyliki, ale to jest w Rzymie. I jak to się stało, że tu dzisiaj na pądź łażą Ślązoki, katoliki, katolickie Ślązoki. W 1303 powstawał tu drewniany kościół, a obraz Matki Bożej jest w bocznym ołtarzu. Nieskorzej w XVII stuleciu został przeniesiony do głównego ołtarza i gadają, że ponoć wtedy miały nastąpić jakieś cudowne uzdrowienia. Ludzie rzekali tu, wzywali na pomoc Boga za pomocą Najświętszej Panienki. Kiedy w 1680 roku w Pradze wybuchła zaraza, a przypominam, że wtedy piekary Śląsk był pod Habsburgami od 1526 roku i Czechy, Królestwo Czeskie też było pod Habsburgami, to w jednym państwie. No i tam ten obraz wystawili, szedł w procesji i biskup praski wtedy potwierdził cudowność tego obrazu, powiedział, że ja richtig przeleźli z tym obrazem i miasto opuściła zaraza. W 1683, kiedy Sobieski szedł na Wiedeń, to już tu była zagranica, tak jak Grzech powiedział, to jeszcze były właśnie tereny habsburskie, on szedł ze Królestwa Polskiego, ze Rzeczpospolitej obojga narodów, szedł na Wiedeń i tu rzekł właśnie na obcej ziemi. W 1702 roku z kuli niebezpieczeństwa walk religijnych przeniesiono ten obraz do Łopola, do kościoła Świętego Krzyża. Kaje do dzisiaj i niewielu o tym wie, że tutaj od tamtego czasu do dzisiaj jest kopia tego obrazu i tam w Łopolu
nie rzekano jakoś szczególnie, nie było takiego kultu, a tu dali ta kopia, mimo że była kopia, to był silny kult Matki Bożej. No, jak to je, no, powiedzieli, że richtig nie żyko się do obrazu. No ja, no nie żyko się do obrazu. Ja w ogóle twierdza, że nie trzeba żadnego specjalnego placu, żadnego obrazu, ale to już nie będę tu wstrzeszał moich religijnych poglądów bardziej wanielickich. No Roztomili, tak to właśnie było i kult się rozrastał, kościół był za mały i postanowił ksiądz Ficek wybudować nowy kościół, właśnie ten, który widzicie. W 1849 roku poświęcono neoromański kościół Najświętszej Marię Panny i świętego Bartłomieja. To pierwotne właśnie wezwanie świętego Bartłomieja i dokuplowano to wezwanie Najświętszej Panienki. I tak do teroski mamy ta neoromańska świątynia, kaj durś katolickie ślązoki chodzą na pąć i z tego piekary słyną, choć tak jakże pokazał, nie ino tym mogą się piekary poasić. Sumy na piekarskiej Kalwarii, która powstała pod koniec XIX stulecia, a poświęcona została w 1896 roku razem z tym kościołem, który jest mianowany kościołem na Kalwarii. I tu na tym wzgórzu co roku odbywają się pąci chopów i babów osobno. Jedna chyba na jar, jedna teraz jakoś we wrześniu chyba była, bo powiem wam, że mamy oktober, a je richtig piękna pogoda. O bazylice i o Kalwarii można by zrobić osobny tajlik. Bez to nie będę godał. A szczela, przyjedźcie się tu, zainteresujcie się tematem, jeśli chcecie. Sumy przy kopcu Wyzwolenia w Piekarach, który usypano w 1937 roku dla uczczenia tych, którzy walczyli o polskość Górnego Śląska i dla uczczenia 15. rocznicy wcielenia tej wschodniej tajli do Polski i 250. rocznicy przemarszu Husarii Sobieskiego. I no, trzeba wiedzieć, że to nie wszyscy chcieli do tej Polski iść, nie wszystkie Ślązoki, niektóre chciały zostać w Niemcach, niektóre chciały budować nieprzyleżyte państwo górnośląskie i to nie była do jednych zwola, do jednych niewola, a nawet ci niektórzy, co walczyli za polskość, potem tego żałowali, jak widzieli, jak to wszystko wygląda. Sumy w Kozłowej Górze, najbardziej na północ wysuniętej tajli Piekor, a powstała ona w XV stuleciu, a dokuplowano w 1975 do Piekor. Za nami kapliczka z 1907 roku, nie skorzej 30 lat, wybudowano kościół pod tym samym wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Mamy jeszcze tu, był tu kiedyś pałac Donesmarków, dzisiaj mamy park i jakieś zabudowania gospodarcze, no z tego zostało i mamy tu najwyższe wzniesienie w Piekarach, naturalne wzniesienie 349 metrów nad poziomem morza, bo sztuczne to ten kopiec piekarski. Warto jeszcze wspomnieć, że w XIX stuleciu była tu gruba, no a dzisiaj to tak bardziej rolniczo tajla, ale też piękno. Z tego parku w Kozłowej Górze Byda Roztomili się z wami żegnał. Wiadomo, że nie pokazał wszystkiego w Piekarach, bo to jest fest ciekawe, fest zurbanizowany, te niektóre stadtteile, ale myślę, żeście zobaczyli ciekawy tajlik z ciekawą personą i widzimy się nie skorzej we kolejnych tajlikach. Abonirujcie, czyli subskrybujcie kanał, dzwoneczek, czerwony knefel, Facebook, Instagram, co byście byli na bieżąco. Do Juzaś Pyrsk.